Шагьсуз я, а терезди алцумзавай инсанвал, гьар бендедин уьмуьрдин рехъ атӀузва, ви камалдин къизил тӀварар даим яз чкӀанва чи рикӀерин генг мезейриз, чи кӀвал, чи югъ, чи чӀал валди къадим я, рехъ къалурдай гьелявуйни вейри. Лезги чилин ягь виждандин, намусдин вун илчме хьанва, шаир СтӀал Сулейман, чи рикӀера баркавандиз, бегьерлу ваз ячме хьанва. Большевикрикай лугьур тӀвар, яшамишрай чи а дустар, герек тир жен а фашистар, Сарапул тваз атӀана як. Испаниядин кесиб халкьар, чи дидеяр, рушар, вахар, лугьумай гьа кӀвалахар, гьар са касди жува-жува. Гьуьрметлу къе чаз атанвай мугьманар, муаллимар, клубдин работникар ва сельсоветдин работникар ва чи атанвай, чи иштиракзавай аялар. Къе чна Алкьвадрин хуьруьн библиотекада ва Сардархуьруьн библиотекани галаз чӀехи мярекат тухузва. Чи мярекатдин кьил чи илгьамдин экуь чирагъ. Къенин чи мярекат чна чи хайи чӀал, хайи чил вири дуьньядиз машгьур авур чи чӀехи шаир СтӀал Сулейманаз бахшзава. Чи халкьдин шаир СтӀал Сулейманан 150 йис тамам жезва. ЧӀехи шаир, камалэгьли, лезги ва Дагъустандин 20 лагьай асирдин классик СтӀал Сулейман 1869 лагьай йисуз Агъа СтӀалрин хуьре дидедиз хьана. Адаз кӀелдай мумкинвал хьанач, ам уьмуьрдан эхирдалди вичин кӀелиз-кхьиз тийижиз амукьна. Амма тӀебиатди адаз ганвай зурба бажарагъди ва зигьинди Сулейманакай машгьур шаир авуна. СтӀал Сулейманан шиирри инсанар тербияламишзава, дуьз рехъ къалурзава, уьмуьрдин вакъиайриз дуьз къимет гузва. Шаирдин аял чӀалалай шиирар туькӀуьриз рикӀ алай. Ада вичиз аквазвай гьахъсуз крарикай чӀалар туькӀуьрзавай. Шаирдин эсерар датӀана инсанрин мецел ала исятдани, гафаралди ва авазралди къалурзава. Заз гаф гуз кӀанзава чи Алкьвадрин хуьруьн школадин директор, муаллим Гьамидов Гьамид Рашидовичаз. Гьуьрметлу Алкьвадрин вири работникар, и йикъара фадлай гьазурвал акунва, и йикъара пака районда еке сувар кьиле тухузва. Чи еке шаир, Гомер 20 века, СтӀал Сулейманан 150 йис тамам жезва хайи йикъара. СтӀал Сулеймана неинки чи лезги халкь, лезги миллет, чи Дагъустандиз ва гьакӀ вири дуьньядиз машгьурна. СтӀал Сулейман вуч савадсуз кас яз, яни неграмотный кас яз, кӀел-кхьин тийижиз, гьадаз вичи кхьей, вичи туькӀуьрай гьар са шиир фикирда амукьдай гьахьтин зигьин ганвай Аллагь Таалади. Гьада 34 лагьай йисуз и вири Дагъустан, и Совет гьукуматдин писателрин, поэтрин съезд хьайи вахтунда Москвада Максим Горькийдиз акуна, гьа ацукьай чкадал вичи вичиз мурбуз туькӀуьрна шиирар лугьузвай акурвалда, гьадаз Гомер 20 века. Гомер лугьуз буьркьуь кас тир, ада дезман древний адавай. Гьадаз ихьтин тӀвар гана, гьа и 20 лагьай асирдин Гомер лугьудай тӀвар гана. СтӀал Сулейманан тӀварцӀихъ вири чи, заз чизва, гьа СССР-да, зун Свердловскда хьайиди я, ата жегьил вахтара. Гьана улица Сулеймана Стальского. Яни сагъмишзава, сагъми кас сагъмишна, идакай депутат хьанва Верховный Советдин. Гьадаз тӀварцӀихъ, гьада ам акур вахтунда пишкеш яз, гьа вахтунда машинар авачир машин гана. ЗИС тир гьим машин. Гьам исятдани музейда еке аманат хьиз хуьзва. СтӀал Сулеймана лап вичин аял чӀавалай кьулухъ исятда заз чиз аялри гьа йикъар диктантни кхьенватӀани, гьада жувакай ихтилатдай диктант ганва, гьам гьихьтин лап халисан етим хьиз, гадарна аял яз, лап аялна зегьмет акуна вичиз, четинвилер акуна, гьада заз чиз гьа патахъай гайи хьтин, гьахьтин пай Аллагьди, гьахьтин зурба поэт, шаир хьана адакай. СтӀал Сулейманан чӀалар, шиирар хуралай чир хьун гьар са аялдин пак тир буржи я. Муаллимрикай зун, чӀехи инсанрикай рахазвач, аялриз кӀан хьана. Эгер чаз гьахьтин зурба, чун гьакӀ девлетлу ятӀа, гьахьтин шаир, гьахьтин поэт хьуналди, куьне дамахна кӀанда, чан балаяр. СтӀал Сулеймана кхьенва, гьа девирда кхьенва, гьи девирдин кьадар шиирар ава, гьахьтин кьуд цӀарар ава. Месела, и кьве кӀвач квай маларикай, гьикӀда авам гьаларикай, са хъуьчӀуь квай тӀаларикай Къавкъаздиз поружнай туш. И девирдин герек къвезва, гьа девирда иллаки герек къвезва. Аву квай арабад куьлбе, на авур чардах хьиз жемир, иеси кьей рукватике, ваз лап шагь дагъ хьиз жемир. Гекъиг жезва. Накьни къе чи арада хьанва са адакай, са тӀимил кьван къуллугъни лекьлета вядеда, сагъмиш амукьзавач, авлялуз, ву лап шагь дагъ хьиз жемир лугьузва. За яргъи ихтилатар ийидач, заз и чи, и гъвечӀи акьалтзавай несил аялриз зи патай кӀан хьун за амизва чи шаирар, чи писателар, чи зарияр, чи халисан ихьтин талантли инсанар, квез кӀан хьана кӀанда, чан балаяр, ва гьакӀ зегьмет чӀугуна кӀанда, жувахъни аватӀа гьахьтин талант, килигна кӀанда, туькӀуьриз алахъна кӀанда шиир, кӀелиз алахъна кӀанда ктабар чи поэтрин, писателрин. Квехъ агалкьунар хьурай. Вахъни и кӀвалахзавай, и аял хьуй тухузвай кӀвалахда агалкьунар хьурай. Куь амани хкаж хьурай библиотекадини. Ктабар исятда икӀ авани, библиотекайра авазва ктаб, кӀелзамай кас амач. Вучиз лагьайтӀа вири атӀа абур гваз авазва, къугъунарни ава, гьана вири абурни ава. Ктаб кӀелач, садрани кӀелазвай затӀ туш. Икьван са тӀимил кьван ихьтин художественный литературадикай зани гайи тир, ихьтин кьван кьилиз акурди йикъар мад хкин хъийида чна ктабар. Агалкьунар хьурай кӀвалахра, квехъ виридахъ культурадин работникарни, советдин работникарни. Квез сагъ хьурай, суварар хьурай. СтӀал Сулеймана вичин шаирвиликай вичи икӀ лагьанай: Зун анжах лезгийрин ва я анжах къавкъазлуйрин шаир туш. Жуван манияр лезги чӀалал туькӀуьрзаватӀани, зун советрин шаир я, зун вири халкьарин шаир я. Чи зурба шаир насигьатчи ва тербиячи гьахьтин инсанрикай сад я. Гьар инсанди вичин тарихдиз, а тарихда дерин гелер тур, а тарих вич арадал гъайи шаирриз икрам авуна кӀанда. Вучиз лагьайтӀа чна къек тавуртӀа, вакӀа чи тарих михьиз квахьда. Заз гаф гуз кӀанзава чи Сардархуьруьн библиотекадин заведующий Селимова Саятперидиз. Хьуй, гаф гайи, эверна чун и мярекатда лугьунал чун гзаф шад я. Чун чи библиотекадиз къвезва, чи шаиррин ктабар кӀелзава, чи ученикар, ученицаярни галаз, чи культура, дом культурадин заведующийни галаз къе инал мугьмандиз атанва. Заз лугьуз кӀанзава, има чи лезги шаир СтӀал Сулейманан 150 йис жезвай сувариз талукьарна тухузвай мярекат я. Къуй чи аяларни гьахьтин шаиррин, гьахьтин зурба ксарин рикӀ авай, ватандал рикӀ алай, хайи хуьр, хайи диде, хайи чил рикӀелай алуддай викӀегь аялар хьурай, чна умудни кутазва. Мад яргъи гафар за лугьудач, Заз къе и мярекатдал эверайла шад хьана, зи рикӀел за кӀелрай са шиирни хтана, за гьа шиир кӀелда квез. Чар атана лугьудай. Зи дустунлай накьан юкъуз зал гуьзел са чар атана, рикӀевай хуш мурад лугьуз, лап зурба дафтар атана. Жегьил йисар хкиз рикӀел, зани кагъаз авуна кӀел, гьикӀ фенай чи йисар эвел, кхьенвай чар атана. Багьри Муъмин галаз къунагъ, са йифиз ваз хьайи саягъ, чаз экв къалуз гъиле чирагъ, куьрви хизан атана. Мад бахтлу хьуй табасаран, дагълу тереф гьамни аран, гьар сад кьегьал, гьар сад аслан тирвилин хабар атана. Ви дуст СтӀал Сулейман на шад ая мад къунагъ хьана, рикӀевай хуш мурад лагьана, лугьун за, дустар атана. Гьуьрметлу мугьманар, заз исятда гаф гуз кӀанзава чи Алкьвадрин хуьруьн клубдин заведующий Севикъулиева Гуьлпичедиз. Гьуьрметлу атанвай мугьманар, аялар, ина чун Сардархуьруьн клубдин заведующий ава, библиотекадин заведующий ава, чи родной муаллимар гузвай школадин Ирина учительница, чи советдин работникар вири ава. Квез виридаз и алукьзавай суварар мубарак хьуй. Чи СтӀал Сулейманан 150 йис хьуй, им еке мярекат я. И мярекат са чи библиотекара, чи клубра тухузвач, им чи райондилай гъейри Махачкъалара, Махачкъаладай гъейри Москвайрани кваз кьиле тухузвай мярекат я. Чна чи аялар галаз чи мярекат тухвайдалай кьулухъ чун вири фена СтӀал Сулейманан музейдиз, чи аялриз ана авай, валлагь, ахъайзавай, халудин тӀвар зи рикӀел аламач, а чаз ана ахъайна кьван интересный, интересный гьар са шейиникай СтӀал Сулейманан экспонатар гьана авай. Чун аваз гьана са цӀийи шикил хкана, портрет хкана са художникди. Ахпа гьада ахъайна гьа гафар, гьабур, гьа портретдал Шалбуз дагъ цава, им Шалбуз дагъдин кӀане хьизава гьа СтӀал Сулейман. Амма дагълар абур вири икӀ агъада ава, гьада чаз объяснение гана гьа халуди. Амма Шалбуз дагъдихъ гекъигиз хьанач Сулейман лагьана, вучиз лагьайтӀа Шалбуз дагъ гзаф зурба я лагьана. Гьа ценерик гваз Сулейман, и амма чуьллер гьабур лагьана, вирида лагьана, гьада как будто Сулейманаз икрамдар хьиз лагьана, адал лагьана, бажарагъ лагьана, гьакьван кьакьан я лагьана, гьакӀ мелан и портретди лагьана, мана-метлеб гьакӀ лугьуз чаз гьахьтинбур ахъайна гьанал. Эхь, чан аялар, квез виридахъ агалкьунар хьуй. Квекай инал Сардархуьруьн библиотекадин заведующийди лагьайвал, Сулейманлай чӀехи акьуллу балаяр хьуй. Куьн гьар са дережадихъ агакьуй, виридакай шиирар, алимар, профессорар жедай туш. Куьн им вуж рикӀе аватӀа, гьихьтин хиялар рикӀе аватӀа, куь рикӀе авай мурадрихъ агакьуй. Сагърай лугьурай, инал вири ибур кӀватӀна гъана и мярекат авунва. Гьуьрметлу юлдашар, исятда заз гаф гуз кӀанзава чаз атанвай Сардархуьряй клубдин заведующий Валиханова Фаизадиз. Гаф гуна. Куь кьве хуьрни хчӀална, инал кӀватӀална, библиотекаяр, клубдин заведующияр, муаллимар атанва инал, Гьамид муаллим атанва чи. Аяларни гъанва чна, чавай жедай инал мярекат кьилиз акъудда лагьана. Куь вирида чан сагъ хьуй. И аялрик, я Аллагь, ихьтин Сулейман буба хьтин викӀегь зигьин авай аялар чи къведай несилдани хьурай. Чун гзаф шад я гьахьтин кас чи арада аваз, чи лезги халкьдик. Чан сагърай, квез мярекатар бул хьурай, чун мукьвал-мукьвал гьа ихьтин мярекатра иштиракдайвал хьурай. Исятда чна гаф гузва чи Сардархуьряй атанвай аялриз, чпи нубатдалди шиирар кӀелда. Казиагьмедов Рустам, СтӀал Сулейманан шиир, «Судуяр». Авач кьван куь чанда инсаф, са зерре мирвет, судуяр. Гьич кьабулич кесибдин гаф, тагайтӀа ришвет, судуяр. Сят 9-да куьн жеда судда, иблисди куьн тада худда. Гьахъ гвай кесиб куьне куда, тагайтӀа къимет, судуяр. Килигиз акъвазда куьн чиниз, са затӀ гьат тавурла гъилиз, акъудич адавай кьилиз, кхьиз гуз суьрет, судуяр. Квез жедайвал за лугьуда, шумуд фекъир куьне куда, стха куьне маса гуда, тагайтӀа ришвет, судуяр. ТакӀандахъ элкъуьриз далу, кепекдихъ маса гуз халу. Ахьтинбурал жибин дулу жедай туш девлет, судуяр. Гусейнханов Мугьаммад, СтӀал Сулейманан шиир «Дагъустан». Рагъ жеда вун, кьуьзуь къужа, лап чуру, рехи Дагъустан. Рагъ гъиле кьаз, буьркьуь ружа, жеда вун пехъи Дагъустан. Гьар атайда вегьез лапӀаш, рагъ жеда ви цегьер яваш. Рагъ гагь ийиз на дяве, саваш, жеда вун ашкъи, Дагъустан. Мустафаева Андира, «Москов шегьердиз». Юлдашар, Москов шегьердиз на белед мугьман хьана зун. Гьар патахъди лап иердиз килигиз гьейран хьана зун. Квахьна завай за гвай ериш, зи шаирвал хьана дегиш. Эрекьда хъвай зи гьал бейгьуш хьана, лап иян хьана зун. Чиз амачир кашар, мекьер, чандилай алахьиз гьекьер. Квахьна зун къекъведай рекьер, гьакӀан са гьайван хьана зун. Анрин инсанрин мецер акурла зун хьана серсер. Белки кьилиз яна эсер, фагьумсуз инсан хьана зун. Зегьметдивди акьул кьиле кӀватӀна, гьатна зун зи геле, яваш-яваш, геле-геле са гьалда хъсан хьана зун. Сифтедай зи гьални чӀуруз, рикӀни хьана пара цӀуруз, эхир кьиляй вирибуруз СтӀал Сулейман хьана зун. Гамидова Фатима, «Са къариди авур чӀиргъин». Са къариди авур чӀиргъин кас галачиз тӀуьн хьана кьван, адан вичин ният, якъин садазни тутун хьана кьван. Адаз мадни хизан авай, а йифиз гьар масан авай, гъуьл бейхабар ксан авай, ахварай аватун хьана кьван. Хъел кваз къарагънай и къужа, адан крар гьатнай гужа, къарид гъиле гьатна маша, яшлу итим гатун хьана кьван. Яшлу итим акьул-кими якни гъуьргъи хьана жими, къарид ният вичиз има, якъин агатун хьана кьван. Заз куьз тунач лугьуз хапӀа, шехьиз кесиб кьуьзуь буба, гъуд вегьейла кьамуз папа, къецихъди катун хьана кьван. ЧӀарар Расул, сарар кьери, жеда тек-тек гьахьтин къари, гьарай, эвер ийиз вири, магьлеяр кӀватӀун хьана кьван. Кесиб къужа, куьгьне фяле гьатна залум къарид гъиле, эхир абур турди кьиле, гьунар илимдин хьана кьван. Сулейман, акъуд ви дафтар, гьана кхьена кафтӀар, заз кичӀе а папан тӀвар лугьуз лап четин хьана кьван. Султалиева Алина, «Герек туш». Куьгьне рекье вич дирибаш, ахьтин кас и чаз герек туш. Гафар регин, крар яваш, ам чаз шерик яз герек туш. ТӀвар инсанриз вакӀан жикьи, вучдаз гуй ам алай рекьи. Ийиз тамир гафар яргъи, чаз и адан наз герек туш. Са гаф за ваз къалай, элячӀмир вун дуьз рекьелай, куьтягь адан гаф мукьвалай, ам пара мукьваз герек туш. Душманриз гардан кӀирвал гьич герек туш, а факъирвал, кар кьулай я затӀ течирвал, гьич Сулейманаз герек туш. Чаз Сийидрин хуьруьн школадай атанва Шихкеримова Севиля. Буюр, шиир лугьун. СтӀал Сулейман. Дидедиз. Ажеб хъсан затӀ я мектеб, гьанихъ гала зи вил, диде. Илим кӀелун я зи метлеб, яз тамир зун сефил, диде. Итимариз йифен курсар, аялариз юкъуз тарсар. Гьана ава жегьил сусар, хьанава вун гъафил, диде. Захъ галаз къугъвадай рушар, гьана авачни зи юлдашар. Инсанвилиз жеда ухшар, велед хьунухь табдил, диде. Хъсан кар я кхьиз, чӀуриз, жувазни са илим чириз, карандашдив вердишариз, кӀанзава заз зи гъил, диде. АкъвазайтӀа зун икӀ авам, гьарам хьуй заз, на гайи мам. Жедалди зи илим тамам заз кӀани туш гьич гъуьл, диде. Сулейман халу, ви бейтер и кардиз на лап бетер. Гумир на заз икьван дердер, туш ви акьул, камал, диде. Гила заз гаф гуз кӀанзава чи Алкьвадрин хуьруьн школадай атанвай аялар шиирар лугьун чпин нубатдин. Буюр, шиирар лугьун. Пеке, СтӀал Сулейман, «Дагъустан». Гагь жеда вун кьуьзуь къужа, лап чуру рехи Дагъустан. Гагь гъиле кьаз буьркьуь ружа, жеда вун пехъи Дагъустан. Гьар атайда бегьез лапӀаш, гагь жеда ви тегьер яваш, гагь ийиз на дяве саваш, жеда ваз ашкъи Дагъустан. Сулеймана лугьуз бейтер, дугърибур я вири вирдер, на лугьуди ракьун селер, къвайиди ви пенжекдал. Ахмедова Амина. Гагь жеда вун шадни хуррам, гагь гъиле кьаз вуна вагьрам, гагь макъамда жеда тӀарам, гагь жеда гъуьргъуь Дагъустан. Гагь жеда вун пара алчах, кепекдихъ гьич жедач анжах, гагь ви гьалар жеда юмшах, гагь жеда векъи Дагъустан. Гагь картар хьиз, гагьни лекьер, гагь жеда вун лап вацӀун кьер, бязибуруз вуна рекьер акъудда лап гьяркьуь Дагъустан. Егибеков Азиз, СтӀал Сулейманан шиир «Хъвах». Шехьзава вахшал бузни шагь, пуд СтӀалри ийизва агь. Авур касдал валди тимягь, акьалтай къе чӀурар къавах. Экуьнин рагъ акьаз пеле, акун кьван бур на гур лепе, гьар са касди вили репе вегьезва къе нахвар къавах. Гьар са тарифдиз тир лайих шумуд несилрин тарих, фена гургъуна вахъ къаних, нажахни мишерал къавах. Вуч хиял тир види зулум, чи чанариз ийи зулум, Сулейманай ахъайна гум, кьаз жигерди цӀаяр къавах. Сеферов Заур, «Заз я женнет багъ, Марият». И Куьреда чаз, етимриз, акурди туш рагъ, Марият. Кесиб-куьсуьб чаз, етимриз, чанар хьанач сагъ, Марият. Бахт юзанва, атанва зун, и жагъирдиз акъваз кӀанз вун. Къуьлер дигмиш хьайиди тун, заз я женнет багъ, Марият. Атана заз гафарни ван, рахана зав халис инсан, рахана зав халис инсан, ви суьрет, ви къамат масан, зи чандин ятагъ, Марият. Емишарни сад хаз хьайила, Наврузбегни саз хьайила, чаз чи сад кьаз хьайила, рикӀин гьарай гьа икӀ караз, Сулеймана ахъайна ваз, рикӀин гьарай гьа икӀ караз, дад-бидад вун лувар хьухь заз, тамир вилел нагъ, Марият. Лугьумна за гьарда вичел, тӀвар эцигна хан ийида. Акьуллудаз тагузма жел, кьилди са дуван ийида. Бейхабар яз вич вичикай, гъер кӀвахьна физ гьакӀ сивикай, гьар ахмакьдин са чӀанкӀикай лап еке чӀукьван ийида. Я канаб течиз, я ипек, я диши течиз, я эркек, гьарда вичин руквадин кесек еке кӀеви къван авуна. Я югъ чидач вичиз, я йиф, акьуллудаз пара зайиф, я хва кьей кас на ви тариф, бес я мад, гьикьван ийида. Эй, фекъир, дили дивана, иер фагьум ая вуна, СтӀал шаир Сулеймана азардиз дарман ийида. Лина, СтӀал Сулейманан шиир «Назани». КӀватӀ жериди я гьар са миллет, чи мектебдин кӀвал, Назани. На дидедиз ая минет, вунан ая кӀел, Назани. КӀвачер яру гьар ви лилиф, авам яз амукьиз гьайиф. Герек гьакӀ я кесиб синиф, илимдин кӀвенкӀвел, Назани. Чир жеда ваз пара затӀар, газетризни кхьиз устӀар. Кутур жуван хъуьчӀуьк дафтар, кар тахьуй енгел, Назани. Фагьум-фикир кӀанда герек, кьве вилизни аквада экв. Вун мектебдиз алад зирек, чка я къе ви элназани. Муьжуьд лагьай классдин ученица Халикова Тели, СтӀал Сулейманан шиир «Чаз герек туш». Кьамир вуна девлетлу къавум, вуна зун адаз гумир, буба. Чаз герек туш куьгьне залум, вуна зи рикӀ кумир, буба. Дуст я лугьуз кьуна са вак, мукьвад кьамир вуна кулак. Къиметдихъди веледдин як, гана а пул немир, буба. Ваз минет хьуй, вун заз килиг, кутамир а залумдин гъилик. Якъин чир хьухь ахьтин гъуьлуьк, ракъурдач за зи уьмуьр, буба. Тамам и дуьньядин къайда, ийиз тамир вуна файда. Жагъид зазни са кесиб гада, ша вун дели жемир, буба. Сулейман, а таран къелем, ийиз тамир вуна верем. 15 йисни хьанвач бегьем ви а рушан уьмуьр, буба. Садыкова Замира, СтӀал Сулейманан шиир «Кьве вилини экв я фяле». Гьукуматдин эвелимжи кьве вилини экв я фяле, и азадвал къачур вичин властдин дирек я фяле. Гьар патахъай ахъайиз берд, залумариз акурла дерт, дустарин арада вич мерд, намус квай бермек я фяле. Куьгьне залум тир Николай, алудмир куьне рикӀелай. Эй, юлдашар виридалай, гьахьтин къуз герек я фяле. Вири махлукьатрин юкьва лежберариз гзаф мукьва, гьар са юлдашдив алакъа аваз вич куьмек я фяле. Къваздач хурук четин, залан, дагъларайни чӀугваз пулан, инсанрин юкьва аслан, гьадалайни зирек я фяле. Сулейман, дуьз я ви жаваб, фагьумдайда гуда ваз яб, винел пад вич чӀулав канаб, къене пад вич пек я фяле. Идрисов Мурад, СтӀал Сулейман, «Акьуллу велед хьайитӀа». Бахтавар хьуй бубадин югъ, акьуллу велед хьайитӀа. Битмиш ийиз лагьай къуллугъ, вич гьахьтин сейлид хьайитӀа. КӀантӀа руш хьуй, кӀантӀа гада, артух крар чирин ада. Гъейри халкьарин арада хъсан я ферлид хьайитӀа. Акьулни жен вичин къалин, яшамишвал вилик гьалин, йикъалай къуз артухвилин, гьахьтин башарат хьайитӀа. Герек туш куьтне факъирвал, къазанмиш артух чирвал. Гьелбетда, чи къанун тирвал чириз гьавалат хьайитӀа. Гьа инсан вич ятӀа ариф, Сулейман на ая тариф, вичин асил кесиб синиф, чаврик дуьз миллет хьайитӀа. Исятда чаз Сардархуьруьн библиотекадин читательри Назани мани лугьуда. КӀвач жеди гьар са миллет, чи мектебдин кӀвал Назани. КӀвач жеди гьар са миллет, чи мектебдин кӀвал Назани. На дидедиз ая минет, ая вуна кӀел, Назани. На дидедиз ая минет, ая вуна кӀел, Назани. КӀвачер ягъи гьар вилилив, авам яз амукьиз гьайиф. КӀвачер ягъи гьар вилилив, авам яз амукьиз гьайиф. Герек гьакӀ я кесиб синиф, кар тахьуй гел, Назани. Герек гьакӀ Гила заз гаф гуз кӀанзава чи Алкьвадрин школадин лезги чӀалан муаллим Саидмагомедова Иринадиз. Кайда, Лаура, вазни чухсагъул, вири кӀватӀна инал ихьтин мярекат тухванва. Чи аялризни чухсагъул, ибуру хъсан шиирарни лагьана. Виридаз малум я, СтӀал Сулеймана 150 йис жезвай цӀи, и йисни гьадаз талукьарнавайди цӀинин йис. Чна школадани шиирар кӀелунрай мярекатар тухвана, акъажунар тухванвайди я аялрин арада, сочинениярни кхьенвайди я, шикиларни чӀугунвайди я аялри, чпиз гьикӀ гьадаз шиирар гьикӀ аквазватӀа гьа СтӀал Сулейманан яратмишунрикай. Районрани кӀвалах, чӀехи кӀвалах тухузва. Гьавиляй СтӀал Сулейманан шиирар чир хьана кӀан я чи аялриз, чна гьабуруз чирна кӀан я, вучиз лагьайтӀа СтӀал Сулейман бубадин шиирар чаз гьакъикъат аквазва, гьа девирдин дуланажагъ аквазва, гьа девирда кесибар гьикӀ яшамиш жезвайтӀа, чи аялриз ханар-беглер уже чизвай туш, мад гьабуруз гьа шиирар, чна шиирар кӀелай вахтунда гьабурай чир жезва кесибрин уьмуьр гьихьтин тиртӀа, гьихьтин четинвилер акунвайтӀа. СтӀал Сулейман бубадизни гьахьтин четинвилер акунвайди я вичин уьмуьрда. ГъвечӀизмаз етим хьана, ахпа 7 йис хьайила бубади вичин кӀвализ хутахна. Бубади вичин кӀвализ хутахайла, ана адаз акур регьятвал хьанач, вучиз лагьайтӀа гьана са кӀвал ацӀай аяларни ава, тахай дидени ава, гьамиша фу-чуьнуьхардалди вичикай, ада вичи жувакай ихтилат кхьенвай гьада лугьузва ада яратмишунра вичи. Ахпа 11 йис хьайила бубани рекьизва, мад гьам са Дербентдиз, са девлетлуда кӀвалел кӀвалахар ийиз жезва, уьмуьр гзаф четин хьанва, ракьун рекьерал кӀвалахдайвал хьанва гьада. Аял чӀавалай кьулухъ адаз регьятвал акунвай кас туш. КӀел-кхьизни тийижиз гьада гьахьтин хъсан шиирар кхьенва. Гьар са шиирда, гьар са цӀарцӀе акьуллу келимаяр ава, гьада аялриз, гьада чавай меслятар къалур жезва, акьуллу насигьатар гуз жезва СтӀал Сулейман бубадин шиирар. Гьавиляй чи буржи я СтӀал Сулейман бубадин шиирар чир хьун. Чухсагъул виридаз. Дугъриданни, шаир вичин эхиримжи нефесдалди халкьдиз намуслу яз амукьна. СтӀал Сулейман кечмиш хьана гзаф йисар ятӀани, амма гьадан ишигъ-экв гилани куькӀвенва. Вучиз лагьайтӀа а ишигъ адан датӀана гуьрчег ва датӀана къуватлу шиирри ийизва. Адан рехъ чи акьалзавай несилри давамар хъийида. Чи халкьдин рикӀелай чӀехи шаир, камаллу СтӀал Сулейман садрани алатдач. Куьн вири сагърай, квез виридаз чухсагъул, къе атана ина иштирак авур аялриз, чи работникриз. Куьн сагърай.